Паян Чӑваш Ен наци радиовӗ те хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Эфира пӗрремӗш хут тухнӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакан чӑвашсем те, аякри йӑхташӑмӑрсем те талӑкӗпех тӑван чӗлхепе янракан радиона итлесе савӑнаҫҫӗ. Юбилее халалланӑ уяв каҫӗ 18 сехет 30 минутра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пуҫланчӗ. Тӑван радио кӑларӑмӗсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче итлеме пулать. Чӑваш Ен наци радиовӗ вара республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Деменцова наци радиовӗнче пӗрремӗш кунранах ӗҫлет. Чӑвашсен авалхи историйӗ, Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, Атӑлҫи ахахӗ, чӗрӗлӗх ҫути, ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ тата пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсене хатӗрлет. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫать. Унта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе Мария Самделова тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет. Ирсеренех ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ культурӑпа ҫыхӑнтаракан кӑларӑмсем ертсе пыратӑп. Вӗсенчен пӗри вӑл «Чӗнтӗрлӗ чаршав» кӑларӑм, юратнӑ кӑларӑмсенчен пӗри. Радиора тӑрӑшакансем проектсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ӗмӗрӗ кӗске пулин те пӗлтерӗшӗ пысӑк. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл чӑваш чӗлхипе. 60 ытла кӑларӑма радио итлекенсем патне ҫитерме журналистсене сасӑ режиссерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем кунта иккӗн. Ӗҫчен те пултаруллӑ, ӑслӑ та пуҫаруллӑскерсем хӑйсен тивӗҫӗсене чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ радио уҫӑлнӑранпах ӗҫлетӗп. Ӗҫӗ, тӗрӗссипе каласан, ҫӑмӑл мар, ҫав хушӑрах интереслӗ. Сасса тасататпӑр, сыпӑнтаратпӑр, монтаж ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫав хушӑрах творчество пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсене пуҫтарса, тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка хутӑштарса ӗҫлетпӗр. Журналистсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑл. Хӑш-пӗрисемпе ҫӑмӑлах та мар, но пӗр чӗлхе тупатпӑр, паллах. Темле кӑсӑклӑ самантсенче эпир вӑл е эпӗ шутласа тупатпӑр та интереслӗ ҫемек мелоди е пулӑм иртсе каяканни, пулса иртекенни ҫав вӑхӑтра лартса хума тӑрӑшатпӑр. Сасӑ режиссерӗ пулма, паллах, пӗлӳ кирлӗ. Но тепринчен пӑхсассӑн вӑл чун туртӑмӗ. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май парать. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.